Los delfines duermen con un ojo abierto. Los delfines duermen con un solo ojo abierto. Solo el 50% de su cerebro descansa mientras el otro permanece alerta vigilando depredadores. Las ballenas grises duermen apenas 30 segundos seguidos. Se despiertan constantemente para subir a la superficie y respirar aire. Los peces loro secretan una burbuja de mucosidad alrededor de su cuerpo mientras duermen. Funciona como camuflaje contra depredadores. Los pulpos duermen solo 1 hora diaria. El resto del tiempo cazan y exploran el fondo marino en búsqueda de alimento. Los tiburones no pueden cerrar los párpados porque carecen de párpados móviles. Nadan constantemente incluso mientras duermen. Los animales marinos duermen de formas increíbles. Síguenos para más datos.